Salam alaikum, salam alaikum tout le monde. J'espère que nganyi wanono haina mahala mlio. Salam alaikum tout le monde. J'espère que ça va bien. Nganyi wanono haina mahala mlio. Ici ça va, narilinde wandru wadjiconnecte. Lundi, nouvelle semaine, on reprend le hazi, on reprend le business. Ba ishi ngaridjazia, mais ngaridjo hudja rifanye mna récapitulatif, bo wakana baraka. Ah, déjà 10 personnes. Namwambe salam alaikum bo watukufu, nyi mlo connecté. Namwambe salam alaikum, namwambe bariza, namwambe bonjour, namwambe bonsoir. Dites bonjour, bonsoir. Namdje mrilauliye. Donc, narandise parce qu'il y a déjà 13 personnes walo connecté, 12 personnes walo connecté. Donc, salam alaikum tout le monde. J'espère que nganyi wanono haina mahala mlio. J'espère que ze famille zahanyu ngwao wanono. J'espère que wana wahanyu ngwao wanono. J'espère que ze mdrumshe zahanyu, ze mdrume zahanyu, ze, pas ze hawara, parce que ça c'est pas halal. Sha, on espère que tout le monde est mnono. Donc, na débrief yahe semaine yapvira, ne semaine idjoka hudja, insha Allah, déjà, alhamdulillah, bo Mnyezi Mngu yarirantsi na muo, ça c'est le premier shukuriment. Narishukuriye Mnyezi Mngu que ngasi na muo. Arafat Ali Youssouf, salam alaikum, bo mkana baraka. Tu as la même tête que mon oncle, alors moi, photo waichi, on dirait c'est mon oncle de Simboussa. Donc déjà, salam alaikum tout le monde. Ngasi wanono, raha karidjafa, karitsi mwade, ngasi enrhumé mbapvi, parce que hunu ngapvo mna baridi, ngamwona ore tsaze kotsi na tsi henredi. Mais alhamdulillah, ngasi wanono. Première chose, djana dimanche, tsika tsilalikiwa harumwa journée culturelle Vigneux, ne mwananyasi Majid, entrepreneur. Yanitsaho nimbeshelee marahaba, comment on dit le village ? Le djidji la Vigneux, Wakomori wakaya pvo, wanilalika, Katirif, alaikum salam, wanilalika harumwa journée culturelle, ngamdjo ufanya mna débriefing, e journée culturelle yila. Alhamdulillah, ipviri ndro, mimi tsidjibiwa, parce que wanilalika déjà en tant que coach, c'est-à-dire que wanitukuza. Donc, haina mwana mkomori udjo ona e direct inu, nambeshelee marahaba, les Comoriens de Vigneux, wanilalika, parce que yele zindrongo rizitsahao, que ka mkomori ngufanya ndrongo ndjema, yalalike mkomori hama ndaye, harumwa ndrongo za kinyumeni. Ça, c'est premièrement. Donc, merci beaucoup, monsieur Majid. Pvo wanilalika, parce que pvo wanilalika, hunitukuza. J'ai retrouvé mon frère Galil, la sœur de chez Mim et tout, rikaya pvo. Deuxième chose, ngamumbesheleoni marahaba la ville de Vigneux, hunu Farantsa, Île-de-France, mwapanga événement, hama événement ya djana dimanche. Pourquoi ? Parce que mfanya journée culturelle, sha kamdjafanya danse bahi, kamdjafanya shahula bahi, sha mbaliya tartib ya ki entrepreneuriat. Mnilalika nifanye discours ya ki entrepreneuriat, mlalika ye mwananyasi Galil, PDG wa Upisi restaurant ya shikomori na mwende mwale, c'est à Paris, mlalika l'association Mim, mbaliya ndrongo za kinyumeni. Bienvenue alias Kwatrembwa. Bonsoir, bonsoir, bo mkana baraka. Donc, mimi tsika furahani. Parce que ze journées culturelles zahatru, juste mazino, sambe, na tsi, c'est bien. Mais ngaridjo djuwa ribaliya ndrongo za nyumeni. Et moi, franchement, je remercie monsieur Majid, pvo wanilalika harumwa ndrongo hama nda inu, pvo naka urongoa, wandru wadaza waishiya. Pvaka un peu de hayasa, et pvaka un peu de ankili. Izo nde ze ndrongo rizitsahao bo Wakomori. Narifanye mna hayasa, rifanye mna pozi, e wakati rasara la danse, shahula, tout ça. Wandru wakentsi makini waishiye darasa ya ki ilmu, ya ki ankili. Il y avait la mère du plus jeune avocat Amir Ngazi qui était là. Hari towa darasa ya ulela, namna ya ulela mwana, que mwana wahahe, il fait partie des plus jeunes avocats qui qui ont été cités dans Forbes magazine ya ki Marekani, ola Mkomori. Donc moi, vraiment, la ville de Vigneux, là, ngamumbesheloni marahaba, marahaba, marahaba kalondraru que j'ai pu participer à ça. Et mi tsi nde Wakomori ke ngwaonao haya, wambe ukana, tsi Mkomori mndru adjina hanisaidia, mnisaidia. Parce que quand tu me lalika, là, tu m'atukuza. Ndrabo ha ukweli bo Bienvenu, bo Katirif, bo Arafat. Ndrabo ha ukweli, haina saya mwalalika mndru, c'est-à-dire fundi, yadje yafanye ze hazi zahahe, pvala mumtukuza. Et le tukuziment, ah, ça, on peut pas le liba. Donc, par rapport à ça, je clore ce sujet-là. Merci beaucoup, la ville de Vigneux. Merci beaucoup, monsieur Majid. Merci beaucoup, tous ceux qui étaient là. Deuxième chose, mwono e vidéo naitowa par rapport à Comori Business, karina undjia harumwa ze détails parce que mi ngamnidjuwao, mi tsi mndru wa umani. Sha, tsidja, tsambe zahangu, e mwananyasi Farhan ambe zahahe, e mimi tsidja tsifanya mna démenti. Ngamnidjuwao mi tsi mndru wa, je suis entièrement d'accord, monsieur. Mi tsi mndru wa fanya débat, il a dit, il a pas dit, mi mndru wa kizitsendwa. E tsimtowani ze vidéo ne ze dalilu, parce que mi kadorongowa, mi umwambiyani zila nafanya, hau zila ndjoka ufanya na dalilu. E pvadja commentaire zindji, e ngapvo wandru wamba ukana ngawe na haki, udéfendre ze haki zahaho. E ngapvo wandru, qu'on respecte bien sûr, wamba ukana, yo tsi ndjema zila mfanyao, parce que ngamdjitowao ze nguo. Bientôt, je t'inviterai à la journée culturelle de Mde Mbambao. Si tu m'invites, bo Arafati, panga ndro ze ndrongoo, ridje rifanye discours na tsi hindri ni. Tsina préparé mna riali, parce que mimi ngamfo 100 millions de dollars, bo mkana baraka, unitukuze ndro. Bref, blague à part. Donc, wakati natowa e vidéo ya he hadisi yadjiri par rapport à Comori Business, karina undjia harumwa ze détails, na mwende mwaone vidéo, pvaka commentaire de deux catégories. Wala wamba ukana, ngawe na haki bo coach, zambe, e wala wamba ukana, yo tsi djau, parce que ngamdjitowao ze nguo, ngaritsahao rionese ke Comori, ngaridjuwa rifanye hazi pvadzima. Mimi tsidjibu e commentaire yahe mwananyasi, je réponds à tous les commentaires de manière polie, na tsena haka poli. Yele suala nakahandza nimuziseni leo, les 21 personnes qui sommes là. Eri zambe hau ridaze. Yo suala ntsahao nimuziseni. Là, j'attends les bouchons, après ngamdjo renga le gari lahangu niredjee odahoni. Est-ce que kweli, kidjakabidi ridje rizambe, parce que notre frère a dit, oui, lavez votre linge sale en privé, c'est-à-dire, namfanye zindrongo zinu privé, namtsidje, oli yatowe vidéo na tsidjo hindri ni. Et moi, je pose la question, je vais poser en français puis en comorien. Est-ce que on doit continuer à se taire et, comme disent certains, régler ça en privé, ou est-ce qu'on doit profiter des réseaux sociaux pour en parler ? Yo suala ntsahao nimuziseni. Hau redjeza ye suala ha lugha ya shikomori, est-ce que ridaze hau rizambe? Ngapvo ndrongo zindji zidjiriyo. Mkomori, la plupart wamba ukana non, non, namdaze. Yo suala, je vous pose la question. Moi, je vais répondre, hein, parce que tsidjiuzisa ye suala, hein, parce que cette histoire, c'est depuis juin. Tsidjiuzisa, nidaze, nizambe na tsi hindri ni. Mwanadamu, eka ngutsaho uwaswili, mndru shekeza wala wawaswili. Ndrabo ha ukweli. Eka ngutsaho uparise mbepvo, mndru shekeza mwanadamu yaparise mbepvo. Comme Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Quel est votre état d'esprit sur votre question, s'il vous plaît ? C'est-à-dire mon état d'esprit. Je veux savoir, est-ce que quand quelqu'un nous arnaque, nous vole, nous fait du mal dans le business, est-ce qu'on doit se taire ou est-ce qu'on doit le dire ? Yele suala ntsahao niuzise, parce que par rapport à l'affaire Comori Business, ngapvo wandru wanambia, non, kaubidi udaze, ngapvo wandru wamba ukana udjibu. Mimi ngamdjo mnikani réponse yahangu. Comme j'ai dit, salam alaikum, Mama Hadou Fatima Mustafa. Eka ngutsaho ufundise ya ubalia gari, mndru henda hosoni mwa mndru ulo na permis. Nasser Swalihi, alaikum salam. Eka ngutsaho upashiye moto, mndru henda usome hosoni mwa mndru yapashiya o moto. Est-ce que vous n'aviez pas d'autre terrain pour régler ce litige ? Si ce n'est pas le cas, alors ça vous appartient seul la décision. Namwishiye ndro. Premier point, mndru shenkeza mndru yawaswili. Premier point. Yo nde namna mimi ni fonctionneo. Eka tsiangalia ma entrepreneur wawaswili, ngamdjo renga mdzima, yakaya yalalikiwa harumwa Comori Business. Ye udjulwa ne le dzina la Philippe Simo, Camerounais, yafanya investir au pays. Harumwa page yahahe, ulo na 300 millions d'abonnés, ye udungwa harumwa dunia kamili ya kiafrika. Hatowa video zindji namwishiye, parce que mimi ngamtsaho nishenkeze, wala wawaswili, eka ngutsaho uhuze le bange, mdru shenkeza mhuzeur de bange. Eka ngutsaho uwaswili mbepvoni, mdru shenkeza e mitrume, mimi ngamtsaho nike entrepreneur mhuu. Ngamdjo shenkeza ema entrepreneur mhuu, wahuu. Tsiono ze video za Philippe Simon. Philippe Simon, hamba ukana, namwende mwaone ze video zahahe mreme, Philippe Simon voleur, hamba ukana, mimi Philippe Simon, haina mdru udjo hudja yahibe, yanihibiye le shirika lahangu, ngamdjo zitowa publiquement. Yatsidjo redjeyi tsena, na tsena yatsimenye mdru mdru adjina. Ola Philippe Simon. Haina mdru, rimreme kotsi. C'est ça, Philippe Simon. Towa ze dzina, zambe. Mimi, Edine. Abdou wa Abdou Msa. Mkomori. Fumbuni na Simbusa na Ngazidja na Farantsa. Tsamba. Wala wanirende nayi. Non, izo kazambwa, izo privé, tsi hindrini. Deux poids, deux mesures. Je vous dis ce que je pense. Ndjamba ukana, vous n'avez pas raison. Chacun sa manière de penser. Eka Philippe Simon, ola mwanadamu yawaswili, narimshenkeze. Hunu Farantsa, namwone harumwa ze Twitter na ze Facebook. Yo kiri que Elon Musk ya attaqué tsidji ndopvi yamba ukana, na ola afanya tsi hindrini. Nyi udjibiwa. Sha eka zidja za Mkomori, il faut Mkomori yadaze. Moi, je ne suis pas de cet avis. Je ne suis pas de cet avis. Pour moi, kartsina droit rindjiye harumwa vie privée ya mwanadamu. Ça, c'est ma limite. Vie privée, yo tsi affaire yahaho. Mais vie business, yo public. Je pense qu'en parler, c'est l'idée de manière positive pour moi, en tout cas. Je suis d'accord avec toi, bienvenue. Sha ngamwelezo e fikira yahangu. Haina mdru ne fikira yahahe. Eka ngutsaho uone, eka tsirenge gari, ngamdjo waswili plus vite, hau eka tsirenge moto, mdru pashiya moto, pashiya gari na vélo, uzi washindane. Rirumia itaratibu yinu, que haina ndrongo zadjiri, naridaze, eri waswili ndahu. Je vous pose la question, bo Wakomori mnishiyao. Ohatru, eka mwanamshe haviolewa, si hamba ukana daza. Parce que famille ngardjoka uona haya, ndrabo ha ukweli. Demain, emdru ya huviole, nge ho mdjini, pvatsina t'en fais pas, parce que hudaza. Ngarirumiao itaratibu yinu, haina saya mwanamshe nguviolewa. Non, izo kazambwa, izo tsi hindrini, na hindrini. Ok. Tsiono ze taratibu zinu, tsi analyse. Tsamba ukana, karidja waswili. Komori, yo kiri que notable, habua agence ya ki voyage, yahibi mapesa ya mdru, un an après, nguredjeyi, yabue agence tsena, eri daza, eri ziribaliya ndahu. Mimi, eka tsiono taratibu, raifanya, nofanya, nofanya, karitsu waswili, narilauze rishange taratibu. Farantsa, nyi wona la télé que le dirigeant de Bouygues, le dirigeant de tsidji automobile, haparisiwa na tsidji hindrini, ma journaliste wo uzitowa publiquement. Nour Fatih Nour, alaykum salam. Haba kamtsutsaha mshenkeze zentsi zilo usoni. Moi, je le dis et je répète. Ntsina uparo ndjia harumwa vie privée ya mdru. Eka tsi zindjia ngamdjo dja nize samaha zahangu, parce que mi mwanadamu, shetwani, des fois, il peut me subia. Mais, businessman, na tsena, narike ma équilibré, naritsike ma schizophrène. E wakati bo Nour Fatih Nouri, nidjao nimwambieni que mimi tsifanya association na Fatima Mustafa, nyi udjibiwa. Mimi ngami yapvo nisaidiye Mlauhoma, nyi udjibiwa. Fatima Mustafa hadja hasaidiya Mestu, rimwonesani, nyi udjibiwa. Hayi, sha eka tsidja tsamba ukana, zidja nayi. Non, utsizambe, nitsizambe dje? Que quelqu'un m'explique. Na pvadje mdru yanuzise, parce que soit karitsu zamba le bon et on dit pas le mauvais, sha eka ramba ze ndjema, il faut rambe ze mbi. Ngarambao ze ndjema, mdjodjuwa mshenkeze, ngarambao ze mbi, mdjodjuwa mtsawe. Est-ce que vous comprenez? Pvatsina udénigrer mdru, pvatsina ulapiza mdru, mais yo nde taratibu yahangu. Je sais que nyinyi mnidungao, na mtsidiwaze que nyinyi mnidungao, kapvatsi mdru udjo yanilipviye loyer, hau ntsudjuwa. Kapvatsi mdru udjo yanilipviye le gari lahangu, hau ntsudjuwa. Ngarirengao ze conseils de tout le monde. Mais na mtsidiwaze que mimi, bo Nasser Swalihi, tsimwambieni que ngamdjo na taratibu za nyumeni. Est-ce que Lijas? Moi, je viens avec une nouvelle façon de faire. Eka ngamtsaho mzingare Ze taratibu za hanyu za hale, namzizingare. La ikraha fi din. Kapvatsi mndru yasi hwanvu ya amini Mnyezi Mngu, n'en parlons plus mnanyantsu hama mesto. Mais ze taratibu za hangu, nouvelle méthodologie. Yo hama mna, voilà. Tu vois ce médicament là, Fervex. Mi urenga parce que ngapvo mna baridi, après tu as mal à la tête, il fait froid. Eka inu kedjakiri, lauza Doliprane, lauza Nivaquine, sha nyinyi, nyi urenga Fervex, kedjakiri, tu reprends le même, le même, le même. Mais Einstein a dit, la folie, c'est de refaire toujours la même chose et d'espérer des résultats différents. Namdjo djuwa mdje mni critiquer, yo haki ya hanyu, sha mimi, j'essaye de nouvelles choses. En France, avec une preuve écrite, on peut porter plainte avant de venir parler, mais on a compris. Sultan, ngawe na haki. Mais l'un n'empêche pas l'autre. L'un n'empêche pas l'autre. Ngudjo djuwa uporter plainte, ngudjo djuwa udje uzambe harumwa ze réseaux. Sultani Abdillah. Ngamdjo uzisa suala bo mkana baraka wa hangu, mtukufu wa hangu. Eka président ye uhiba, nye hudja harumwa ze réseaux, kamtsuhenda la police mporter plainte. Président nge mwiyi. Eka ministre, ministre nge mwiyi, tsena harenge mwanamshe wa hangu. Sha eka zidja za mwanadamu hama ndawe, jirani, business, na utsizambe, quelle est la différence ? Deux poids, deux mesures. Eka ngasi tayari rambe que ministre hau président, hau député, hafanya nayi, ola mwanadamu hama wewe. Moi, je ne suis pas, moi, je suis aligné. Mbaya hangu, fundi Swadru, haparo hamba ndrongo, harumwa ye mwana wahahe, hamba ukana, eka ngu, tu vas dans le shetwani, va à fond. Tu vas dans le dîn, tu vas à fond. Tu vas dans le shetwani, tu vas à fond. Mais si c'est le président, ngamdjo hudja harumwa ze réseaux, mumdeye, mumdeye, mumdeye. Mais quand c'est un commerçant, non, il faut rien dire là. Va le faire dans le privé. Na nyi tsena, namziye, président hibi, ministre wa hibi, na mwende l'ONU, mzishitaki, mziye harumwa ze réseaux. Moi, je comprends pas notre communauté. Désolé. Ah, mais c'est cerveau ya hangu ngiyo bizarre. Mais moi, je comprends pas. Mon frère, ça n'a rien à voir. En quoi ça n'a rien à voir, mon frère ? Namdje mneleze. Eka namone hunu Farantsa. Ngapvo wandru wa ushitaki harumwa ze réseaux, par exemple, les restaurants racistes. E wakati pvalo restaurant que kwatsutsaha warenge mndru aliswalihi salam alaikum. Restaurant que kwatsutsaha wahurenge parce que ngawe raciste. Wa utowa e caméra yahaho uonese que restaurant ila ngiyo raciste. Pourquoi on peut pas le faire aussi dans le business ? Pourquoi ? Il faut que tu m'expliques, Sultan, pourquoi. Si, regardez, namone, pendant l'été, wakazi agence de voyage. Mimi tsidja tsimwambiani que tsifanya hazi na agence de voyage, wanihibia. Kamdjamba ukana nizidaze, non ? Kamdjamba ukana nidaze. C'est quand ça vous arrange. Eka ridaza, agence ya mda uhoma, harihibia. Non, naridaze, narende justice, naridaze. Ok, ridaza. On connaît la justice. Soit ça marche, soit ça marche pas. Mndru djina hama Ali Swalihi, mtukufu wahatru, hende harumwa agence ila. Ahibiwa tsena. E ridaza, naridaze. Mais jusqu'à quand ? Ngaridjo ka udaza jusqu'à quand ? Tu me dis, Sultan, ça n'a rien à voir. Explique-moi. Pourquoi quand c'est le président, le premier ministre, tu viens te plaindre sur les réseaux, mais quand c'est un entrepreneur, un businessman, tu ne peux pas te plaindre sur les réseaux ? Ze réseaux zinu ziribalia faida zindji. Ngapvo affaire yadjiri hunu Farantsa, ya Mwarabu, yaremwa flashball o hitswani, il a perdu la moitié de son crâne, mais là, on a reconstitué. E ma policiers wamba ukana izo ndrabo, sha ze réseaux watowa ze caméra. Pvaka wandru wa filmé pvaka ze caméra. Zirizitowa harumwa ze réseaux. E mwana ola haparisa ze haki zahahe, pas par la justice, hasibabu ze réseaux. Tout le monde a publié, Brut a publié, et cet enfant a eu gain de cause. Il y a plein d'histoires comme ça que les réseaux ont sauvé. Mais ce que moi je ne comprends pas, harumwa e communauté yahatru, e nganyina haki. Nyoma ka, non, il faut rizidaze. Namdaze. Yo kiri que e mwana wahaho ya violewa, we hudaza, ufanye arrangement, mikataba, comme ça, tu n'as pas honte. C'est ton taratibu. Yo haki yahaho. Mais ce n'est pas le mien. Ce n'est pas le mien. Moi, si quelqu'un vient, il viole ton enfant, tu daza que maudu yarenge ya mndru mdrwadjina, pour moi, ngawe na responsabilité yapvo. E namtsidiwaze ze hazi nizifanyao. Il y a une expression française qui dit séparer le bon grain de l'ivraie, je sais pas comment on dit ça. C'est-à-dire séparer les mauvais du bon. Eh ben, nous, ngaridjo ka udaza jusqu'à quand ? Ngaridjo ka udaza jusqu'à quand ? Là, je fais pas seulement référence à l'histoire de Comores Business, hein. Mais je dis, harumwa ze mentalité zahatru. E ngaridjo ka udaza hata ndi. Dites-moi. Tu dis, ok. Wendo mahala. Na mwangalie harumwa ze réseaux, ngapvo wandru wo utowa ze caméra zahao, wambe ukana, ok, voilà le restaurant qui veut pas m'accueillir parce qu'ils sont racistes. Tout le monde applaudit. Mais quand c'est un Comorien, non, non. Notre communauté est bizarre. Depuis très longtemps, ils sont allergiques à la vérité, je l'ai toujours dit. C'est bizarre. Vous savez, quand on dit vie privée, le privé, c'est tes affaires privées. Mais haina mndru ufanyo business publiquement, mwanadamu ngena haki yadje ya défendre ze haki zahahe. E namtsidiwaze, mi ndjamwambiani ke mi mzungu. Namtsidiwaze, mi tsimwambiani, hau tsimsomisani, copier, adapter, coller. Copier, adapter, coller. Kizungu, wo ufanya tribunal, réseau, na tsidji hindri. Ohatru, sisi wa Komori, ngaridjo ka ufanya ze réseaux, e mila natsi, na tribunal. On va utiliser tous nos moyens. Si tsi wazungu. Harumwa ye mila yahatru ngasina droit rishitaki mdji, ribaliye chef wa mdji, rimshitaki yapasa en France. Nyi ngamtsahao mcopier seulement ce qui vous arrange. Non. Aujourd'hui, la parole se doit d'être libérée, bo wakana baraka. La parole se doit d'être libérée. Bien sûr, ngamdjo amba ukana, oui, mais ça nous fait la honte. Ce qui nous fait la honte, c'est quoi ? C'est qu'on a dit que, ola ye violeur, ola ye bwidzi, ola ye mhadazi, hau ce qui nous fait la honte, c'est que, ola ye bwidzi, eri mprotégé, ola mhadazi, eri mprotégé, ola ye utowa roho, eri mprotégé. C'est quoi qui fait le plus honte ? Bo wa Komori, yo suala ntsahao nimuziseni. Répondez-moi, s'il vous plaît. C'est quoi qui est le plus honteux ? Parce que, yo kiri, amba ukana, bo mkana baraka, tsihulu marchandise, unihibia, kudjani rembourser, 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois. E pvanu kutsina droit, urumiye ze djitihadi zahaho, hata uparise ze haki zahaho, kihalali, pvanu kutsina droit. Na pvadje mndru yadje yanidjibu bo wakana baraka. Ça, c'est mon avis. Je respecte vos avis. Na mnandzihe ze avis zahanyu, ngamdjo mdjibuni. Nyinyi mwamba ukana, non, il faut mdaze. Wewe daza. Eka leo uhibiwa, daza. Maudu uhibiwa, daza. Président au hadaya, daza. Yo affaire yahaho. Sha sisi. Eka karina ushinda riwane, ngaridjo ka ushemeza. Eka karina ushinda rishemeze, ngaridjo andziha. Eka karina ushinda randzihe, ngaridjo omba ze dua. On va tout faire. On va tout faire parce que il faut ze mentalités zichange, zibadili. Mais bien sûr, je suis d'accord que ngapvo daraja na daraja na daraja na daraja na daraja. Namdjiuzise, mwanadamu yawaswili hata ye daraja, yadje publiquement yazambe, ola hapviri harumwa daraja hindri, hata yadje apvasa. Il faut mwanadamu yadjiuzise. E mwanadamu wola hastahamili combien de temps hata ngudjo yedje, ngudjo yaparo mdji yashitaki. E hastahamili jusqu'à quand ? Natrabu, natrabu, ça veut dire quoi, natrabu, soroda mutarase ? Natrabu, je sais pas, ça veut dire quoi. Namdjiuzise. Juzi tsika tsishiya vidéo yahe mwananyasi, Mfumbuni tsena, mwanamshe, de, ye ufanya transitaire, hahibiwa ze marchandises zahahe, hazitowa vidéo, na tsena hatowa le dzina lahe shirika que mwamhibiya d'après elle, parce que mi ndjaka yapvo, ze marchandises zahahe, hatowa ze dalilu, e ngamtsahao yadaze. Ngamtsahao ke mwanamshe ola ahibiwa, yatsidje ya défendre ze haki zahahe. On vit dans quel monde, bo wakana baraka ? E pvanu e dunia mwitsahao c'est quoi ? Mkomori ye uona haya harumwa ndrongoo zindji. Sha kadja paro ona haya amba ukana mwana hangu harengwa, etsidaza. Tsihibiwa, etsidaza. Tsiremwa, etsidaza. Tsikolonizewa, etsidaza. Jusqu'à quand ? Donc ça, c'est la question. Moi, j'ai répondu à la question. Dites-moi ce que vous en pensez. Ceux qui veulent se taire, jusqu'à quand ? Vous voulez montrer que les bons côtés ? Personne ne vous dit que vous pouvez pas parler, mais je crois que vous aviez d'autres possibilités avant de venir sur les réseaux. Sultan Abdallah. Eka ngutsaho mimi nidjibu sur ça, je vais parler de moi. Tsistahamili 5 mois. Tsifanya échéancier na échéancier. ngwanizunguzao hama mna paha, comme dit la chanson. Tsirumia kartasi, tsidjodjuwa nende niwashitaki ki sirikali ya kifarantsa. Ça fera plus de mal que les réseaux. Tsiuzisa suala bo sultwani, epvanu mndru udjo yadje publiquement, epvala zidjadje hata ngudjo. Et dis-moi, Sultan, qu'est-ce qui te dérange quand on dit les choses ? Toi, ce qui te dérange, c'est quoi ? C'est que nidje nambe zila ola yanifanya, hau zila ola yanifanya. Je sais pas comment on dit ça en français. Je vais dire en français, je sais pas comment on dit en comorien, nisamihi bo mtukufu. En vrai, qu'est-ce qui nous dérange ? Si aujourd'hui tu entends que un tel a tabassé un tel, celui qui va en parler, il a fait la honte à la famille d'un tel, au lieu de se dire que c'est la personne qui a fait l'acte qui a fait la honte. Namnambiye bo wakana baraka. Vous avez d'autres possibilités. Eka ridjazirumia, si c'est moi, rirumia ze possibilités. Vous l'avez dit en préambule, un peuple schizophrène. On a des enfants. On a des enfants. Ndjaelewa, du coup, si on a des enfants. J'ai pas bien compris. On a des enfants. Donc, est-ce qu'il y avait pas d'autres possibilités ? Bien sûr, rizirumia. Na mwende mwangalie ze vidéo zahangu. Pour l'agence de voyage, tsistahamili un an. Non, leo, maudu, leo, maudu, leo, maudu, nitsiwakaze, nitsiwapvuwe sheo. Et même, e kalima linu, mi kandza nirumie que tsiwapvuwa sheo. Mwanadamu yahiba ola adjipvuwa sheo. C'est pas mimi nahibiwa nampvuwa sheo. Donc, Sultan, mndru yastahamili un an. Eba nungu tsaho yastahamili hata ndi. Pour l'affaire là, moi, il y en a de Kabe, karina windjia, mais moi, je réponds pour moi. Tsistahamili 5 mois. Et c'est pas le stahamiliment, c'est que mimi ngamina shirika yahangu bo Sultan. Eka tsikaziwa ndrabo, il faut nidaze. Ndo suala. Parce que mimi tsidja nidéfende ze haki zahangu. Eka mndru hadja. Parce que mi udjibu harumwa haina zi commentaire. Ngapvo wandru wanikaza ndrabo Comores Info, mbakana ola bwidzi na shihindri. Hayi, toujours il m'appelle, je peux pas décrocher. Mimi tsidjibu tsamba kana non, non. Izo ndrabo tsitowa ze dalilu. Donc, Sultan Abdallah, si tu dis que on a des enfants, eka wewe ngawena mwana, e sisi karitsina. Eka wewe ngawena mbaba, e sisi karitsina. Eka wewe ngawena famille, e sisi karitsina. Donc, sauf si j'ai mal compris, bo Sultani. Sha, qu'est-ce qui t'embête ? C'est quoi ? Parce que nguono haya. Namdje niuzise, pourquoi ? Namtsiuzise, tsatsi mdjibuni. Mimi tsistahamili, mi ustahamili jusqu'à, nambe ukana non, c'est trop. E namna ya uziya bwidzi si ufanya namnadje ? Dites-moi. Et je parle pas de mon affaire, hein. Parce que mi ndja paro amba kana wala mabwidzi na shihindrini. Je parle de manière générale. Comment on fait pour arrêter un voleur si tout le monde se tait ? Comment on fait pour arrêter un arnaqueur si tout le monde se tait ? Comment on fait pour changer les choses si tout le monde se tait ? Eba nunga mdjihada yao que ngarifanyao umbi, sha naridaze, jusqu'à quand ? Ça, c'est pas être courageux. Ngaridazao jusqu'à quand ? Namdje mnidjibu, eba nunga il faut ridaze jusqu'à quand ? Hata ndi. Ngamtsahao entsi ibadili, pvatsina ubadili ze comportement zahanyu. Pvanu ngaridjoka uka matswana jusqu'à quand ? S'il vous plaît, namnidjibu. Il faut rike mtswana jusqu'à quand ? Parce que mtswana esclave ye udaza. Ha traitewa nayi ye udaza. Hakaziwa ndrabo ye udaza. Mais comme je dis, ولقد كرمنا بني آدم. C'est pas comme je dis. E namna Mnyezi Mngu yazamba, ولقد كرمنا بني آدم, haritukuza sisi wana wa Adamu. Ritsike wandru, ntsini mwa wandru. Malaika na shetwani ne madjini warisujudia. Devant nous, les enfants d'Adam, c'est que mwanadamu, il faut ya défendre ze haki zahahe. Faut la fiche des voleurs, je l'ai toujours fait quand on m'a volé. Mimi, taratibu yahangu bo Nasser Swalihi. Mimi tsidjo hamba ukana, henda wamtsahe. Une fois, deux fois, trois fois. Troisième fois, bo Nasser Swalihi umlahe. Eka kudja niredjeza mapesa yahangu, ngamdjo henda omdjini haho. Eka kudja redjeza mapesa yahangu, ngamdjo henda nishitaki sirikali. Ngamdjo henda nishitaki entsi kamili. Mais umlahe rangu, ça c'est le ubinadamu, umlahe. Sha bo Nasser Swalihi, eka mndru ahuhibiya, udaza une fois, udaza deux fois, udaza trois fois, utsidje uripare, na mdje mnisaidiye. Thomas Sankara hazamba, l'esclave qui n'assume pas sa révolte ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. Ola Thomas Sankara, na mumreme koti. Parce que katsamba ukana, mais entreprise hamba, mnyamba kana, ewe ndo tsena. Ola Thomas Sankara. Thomas Sankara, hamba ukana, emtwana, que katsu défendre ze haki zahahe, kedjabidi ridje rimliliye, qu'on pleure sur lui, non. Défendre ze haki zahaho, ridje riu défendre. Défendre ze haki zahaho, ridje riu soutenir. Sha eka ngondaza, non, moi, ça va. Pvala ngutolwa roho, ça va. Mimi, kapvatsi, t'en fais pas. Jusqu'à quand ? Eka nyinyi mzeya, alhamdulillah. Sha, comme nous, on respecte le fait que vous voulez vous taire, respectez le fait que nous, on veut parler. On doit respecter tout le monde. On doit respecter tout le monde. Thomas Sankara hazamba bo Fatima Mustafa, l'esclave qui n'assume pas sa révolte ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. Moi, je dis, bo Fatima Mustafa, ngaridjo rumia taratibu ya kidini. On va te voir une fois, deux fois, trois fois, bah, ici cinq fois. Riparise taratibu, riparise arrangement. Mais une fois, deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois, nguri rendo malaba, il faut ridji défendre, parce que Mnyezi Mungu kana uparo soutenir mwanadamu yadjiledjeza. Eka msomisiwa e contraire, namredjeyi shioni. Namredjeyi shioni mnitowe dalilu. Namredjeyi shioni. Parce que harumwa e Kur'ani yahatru, Mnyezi Mungu hamba ukana, nganyina haki mdji défendre. E ma juifs, œil pour œil, dent pour dent. Mnyezi Mungu hamba ukana, ngawena haki udji défendre. Eka umsamihi, yo ndjema, sha ngawena haki umdéfendre. E, harumwa usamaha. E pvanu mndru samihi mndru yatsu hudja yauzise samaha. Suala bo Fatima Mustafa. E pvanu mndru ngusamihi mndru yatsu reconnaître que pvala hanene nayi. Namtsidiwaze ke nyi nde madhwamana yahe ntsi yahatru. Président wa leo haka jirani wahaho djana. Ministre wa leo haka jirani wahaho juzi. Wono ke jirani wahaho, ola bwidzi, udaza, apvasa aparise ministre. Hayi, ola ngurihibiyo, sha yi wakati yaka jirani, hudaza. Hudaza, apvasa hawaswili harumwa heri ya kiministre. Yo foti yahaho. On a tous une part de responsabilité. On a tous une part de responsabilité. Mimi en tant que coach, mimi en tant que mwanadamu ntsaho nibaliye confiance, il faut nimwambiyeni eka zidja ndro, eka zidja nayi. Sha sisi karidja zweya e transparence. Sultan Abdallah veut libérer le pays en piétinant les droits des individus. On peut pas, ça peut pas marcher comme ça. Là où je suis d'accord avec Sultan, on doit trouver un arrangement. Mais si on trouve pas, on vient sur la place publique. Je ne parle pas des affaires privées, que, harenge mwanamshe, ça nous regarde pas. Mais entreprise, wadjikaza public. Ha, pvanu ngawe harumwa public. Hayina entreprise yabuwa le duka lahahe, que hayina mndru ngudjuo ko wola nguhuzo ndrongo na djau na djau. Ngamdjo mnikani exemplaire simple. Hunu Farantsa, ngapvo entreprise, par exemple, wafanyao madji. Eka riparisa ke madji ila, ngapvo na bactérie, iwo uzitowa harumwa info, attention, Carrefour hamba ukana, namtsirenge bouteille Nestlé, parce que ila i contaminé wa. Mkomori hadjo amba ukana, non, non, namtsizambe, e wandru wafe pia. Et vous allez me dire, c'est pas pareil, c'est pas pareil quoi ? Quand tu es une entreprise, tu as une responsabilité. Eka ngawe entreprise, shirika, ngawe na responsabilité. Mimi, eka tsidja, mwana, ntsifanye ze hazi zahangu, pvala, ngami conscient que mndru client ngudjo djuwa yadja harumwa ze raisons amba ukana, Mestou hanihibiya, yo haki yahahe, parce que ngamhuzo ndrongo public. C'est la vie. E mimi ngamdjo djuwa nidjibu que, ha, marahaba mendji, pvo wazamba, tsika tsidiwaza, ntsina uparo ona haya, eka mndru hadja na dalilu. Yambe ukana, hunihuza e bouteille yinu, ndjaiparisa, ngamdjo dja harumwa ze raisons amba ukana, ayi, namnisamihi bo client, hepvanu uripara. Non, ndjampara ni tsikandza ni nambe harumwa ze réseaux, ngamdjo mdjibu, prochaine fois nipare directement. Sha yo haki yahaho. Iyo haki yahaho. Tu as honte de quoi ? Pourquoi je vais avoir honte ? Eka tsifanya kosa, ngamdjo dja nize samaha zahangu. C'est ça le vrai problème de notre communauté. Ngaruonao haya. ridje neze samaha zahatru. Non, ndaza, et qu'est-ce qu'on fait ? Les samaha à la comorienne. Al-Fatiha, amina, c'est bon, suluhu, msuluhu. C'est quoi ça ? Jusqu'à quand ? Nyinyi mwarizaya, ndeze taratibu zahanyu. Sisi, ngaribaliyao taratibu za nyumeni. Je ne comprends pas le changement que nous voulons avoir avec les mêmes attitudes. Je ne dis pas que personne n'est à l'abri de l'erreur. Tout le monde fait des erreurs. Il suffit de reconnaître son erreur. Si quelqu'un vient te dire, businessment parlant, parce que le business, c'est public. Philippe Simon, il a affiché des voleurs. Philippe Simon, hatowa dzina, hatowa foto ya wandru wamrenge mapesa, kwadjaredjeza. Haina mndru amba kana Philippe Simon, alhamdulillah. Ola, hadja juzi, il y a 2 semaines, harenge Bercy kamili, haundjiliya tsidji 4, 5, 6000 personnes. Wandru waelewa, alaikum salam, bo mwana Amir. Sha sisi, wa Komori, hari no, utsifanye hama ola, ola, na mwone o mahala yaliyo. Na rone o mahala riliyo sisi. Là, je fais un peu de pub pour l'association MIM. Mwendo wa Ndiro, je sais pas comment on dit ça là, qui lutte contre les violences faites aux femmes. Combien de mwanamshe wadaza ? Combien de mwanamshe waishiya discours que non, utsizambe, utsidjitowe nguo, haviolewa, no violewa. Daza, c'est pas comme ça. Mndru kadozamba. Heureusement qu'il y a Internet. Heureusement qu'il y a les réseaux. Heureusement que mwanamshe ngudjudjuwa yadje yambe kana. Après, si toi tu mens, bo mwanamshe, ngarudjo hurema. On va t'attraper avec les bouddhas, on va te rema. Sha hari lidaze. Désolé les amis, mais mdzadze hangu, Mungu namrehemu, comme je dis à chaque fois. Quand on était à l'école, eka pvadja bargum, ye uriuzisa, c'est toi qui as commencé ou pas ? Si c'est moi qui a commencé, hari reme. Si c'est nous qui commence. He udipvi, hau kudja dipvi. Tsi dipvi, c'est bon, c'est pas grave. Yo nde heli ya dunia. Tu gagnes, tu perds, c'est pas grave. Huremwa, hureme, c'est pas grave. Eka hudipvi. Si c'est pas toi qui as commencé. Sha ridaze, ritsi dipve. C'est quelle éducation ? Je juge pas, mais j'ai demandé, c'est quelle éducation ? On cherche toujours des arrangements en privé chez Mesto Entreprise. Si hudja privé. Eka mwangaliye vidéo jusqu'au mwandoni, tsi mmonesani. 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois. On se zunguza. Hata ngapvo mndru amba kana, eba nunga mrirendao malaba. Mais moi, c'est pas comme ça. Moi, je dis, je répète, je montre, je truc. Sha mi ulaha. On a une nouvelle génération de Comoriens maintenant, bo wakana baraka. Ngasina nouvelle génération ya Komori. Walo tayari wa défendre ze haki zahao. Walo tayari warumiye citation ya Thomas Sankara, l'esclave qui n'assume pas sa révolte ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. Et c'est pas parce qu'on a dit une chose que tout est mauvais, non. Non, pvala ngammenyao ze ndrongoo karitsu menya hata. Jamais. Yo kiri que mwanadamu yafanya CP1 jusqu'à universitaire, amba kana haraté troisième. Ça veut pas dire que tout son avenir est raté. T'as redoublé la troisième, c'est pas grave. Tu recommences. On dit les choses, bo mwana Amir. Urende nayi. Ngonjele nezi samaha zahaho. Et après on te samihi. Et après on continue. Non, sha eka mzamba, wandru ngwadjuka mmonani que c'est pas bien, karina udjo rifanye confiance na Mkomori. Non, c'est faux. Tsidja kado zindji nimwambiyeni que ngapvo entreprise ya Côte d'Ivoire wanihadaya, kamdja paro hamba kana, we tsi zambe bo coach. Pourquoi ? C'est le racisme ? Parce que c'est un Ivoirien ? Hata tsirenge avocat. Ngasi yapvo ni défendre ze haki zahangu. Ola Côte d'Ivoire. Kamdja amba kana daza. Tsidja publiquement tsimwambiyani que tsika handza nikaze internet ho mdjini. Tsihuluze matériel piya. Pvaka corona wani tsidjihirisa amba kana namniredjeze mapesa yahangu. Ils m'ont remboursé 2000 et quelques sur plus de 10 000 euros. Tsizamba, mzishiya. Kamdja amba kana, non, coach, tsizambe. Deux poids, deux mesures. Et que si c'est pour attaquer un Ivoirien, non, coach, zambe. Non, mi tsika uzamba, nimwambiyeni que mwanadamu, wishiyo ze discours zahangu, défendre ze haki zahaho. Mwanamshe, wishiyo ze discours zahangu, défendre ze haki zahaho. Mwanamme, wishiyo ze discours zahangu, défendre ze haki zahaho. Il faut toujours chercher un arrangement à l'amiable. Mais tu dois te faire respecter. Se faire respecter, ce n'est pas de menacer les gens. Se faire respecter, ce n'est pas de frapper les gens. Ce n'est pas de tuer les gens. Ce n'est pas d'insulter les gens. Ce n'est pas le respect, ça. Ça, c'est le terrorisme. Se faire respecter, c'est de montrer aux gens que tu es capable de te défendre. Si tu gagnes, alhamdulillah. Si tu perds, alhamdulillah. Se faire respecter, c'est de montrer aux gens que si ils veulent te faire du mal, toi, tu vas répondre. Parce que ngapvo wandru, eka kudjadjibu, wo wendjeza. Yo hama mna maele na mtuzi. Eka udjibiwa, wendjeza tsena. Oh, oh, latsi nya, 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 nya. Kadjadjibu, narendjeze tsena. Habali ye mna, andjeze maele. Tsena, bali ye ndjizi ne mna, comment on dit ça là, le dziwa la hafa. Se faire respecter, ma sœur. Si l'homme là, qui doit te marier 1 mois, 2 mois, 3 mois, katsubaliya, la dot là, comment on dit la dot déjà, j'ai oublié. Ce qui funga le ndola là. Comment ça s'appelle ? Namnidjibu la dot. Hayi, tsi ni bwaza. Si tu fais un mariage avec un homme qui te donne la dot, la dot. Bon, akana baraka namisaidi. Voilà, le mahari bo roho. Eka uparisa mwanamme, haunika miyadi que, non, non, ngamdjo ubaliya mahari, 1 mois, 2 mois, 3 mois, tu viens chez lui, tu lui dis, mimi ngamziyo parce que kutsuni respecter, kudjatowa mahari. Non, attends, ça arrive, attends jusqu'à quand ? Mahari, tu peux donner, ba ishe mna pomme. Towa mahari, rifunge ndola, et après tu vas me donner mna bague. Et wakati que on va être installé, parce que raha kutsina zinafasi. Se faire respecter, bo wakana baraka, c'est de dire quand on t'a fait du mal. Montrer aux gens que ngamdjo djuwa. Eka ngayina nvuu, mnireme, sha ngamdjo shemeza. Sha mwanamshe, waviolewa, wadaza, mais c'est pas grave, henda tsena. Ouais, ah oui, non, mais, ah, alhamdulillah, bo Mnyezi Mungu ntsohoni saidi. Henda tsena. Mais non, c'est pas ça. Se faire respecter, je répète, ce n'est pas de prendre un couteau et de tuer quelqu'un, non. Ce n'est pas d'insulter les gens, non. Ce n'est pas de maltraiter les gens, non. Le premier de respect, c'est de montrer aux gens que si ils t'attaquent, tu peux répondre. Moi, ça fait 30 ans, il a pas donné le ministre d'Azali. Ça fait 30 ans, il a pas donné. Namzambe. Mais avec des preuves. Toujours avec des preuves. Sinon, c'est toi qu'on va pas respecter. C'est quoi ce genre de truc ? Moi, c'est ma philosophie, hein. Ceux qui disent, il faut se taire, je respecte, vous avez raison, taisez-vous. Taisez-vous. Ceux qui disent, il faut pas le dire, vous avez raison, namtsizambe, et sha funga ndola mahari, sinon ce n'est pas un mariage. Marahaba mendji. Ceux qui veulent se taire, namdaze. Ceux qui veulent rester discrets, namke ma discrets. Na tsena namke ma disquette. Mais si ramba ukana ngaritsaho rirongowe, ritowe ze dalilu. Pourquoi ça vous dérange ? Wanu mi ntsuelewa. Pourquoi ça vous dérange ? Eka ramba kweli, ritowa bwidzi. Eka ramba ndrabo, ngamdjo ritowa. Dans tous les cas, vous allez gagner. Dans tous les cas, vous êtes gagnants. Donc, ngariziwe darasa ya leo, c'était la question du jour. Est-ce qu'il faut se taire ou parler ? Philippe Simon, trois enfants, vidéo, j'ai toutes les preuves, sha il dit c'est périmé. Mais au moins, tu as dit. Bo roho yangu Abdul Majid Bambadi. J'ai dit, se faire respecter, c'est pas de gagner ou de perdre. Se faire respecter, bo roho, na tsena kana roho ndjema. Se faire respecter, ndo ushemeza. Shemeza. Bo washemeza, après ngudjo djuwa uzinike Mngu. Sha mwanadamu yahadja, haunika mihono mili, mindru mili, hanywa, kudjarongowa, kudjawana, kudjarambiyo, mais il me respecte pas. C'est normal qu'il te respecte pas. Si udjiwa eka mdru ngwambo e haki. Kwezi, roho, kwezi. Kwezi, j'ai pas compris le kwezi. C'est ça, se faire respecter. Eka uhundru, c'est la décision de Dieu. Gagner ou perdre, c'est la décision de Dieu. E haki yahaho, bo roho, de te rappeler de ce verset. ولقد كرمنا بني آدم, tsimtukuzani bo wana wa Adamu. Si wafaume. Eka kamdjaelewa, rifanye mna falsafa ya kidini. Mnyezi Mngu haritukuza. Hamba, wala wakayapvo, malaika na Ibilisi, namsujudiye Adamu, Adamu ola nde mfaume, yanikiwa e duniya. Sisi wana wa mfaume, sha ngamdjibaliyao, hama mtrwana, hama tsidjihindrini, mwana wa mfaume, ye udéfendre ze haki zahahe. Mwana mfaume, baishe umtria mzinga, il va dire, ok, nitrie mzinga. Sha unihibiya, nifume kangutsaho. Sha ngamdjo amba kana unihibiya, univiole, unireme, après niuwe. Haina mndru ne nvu zahahe, sha tsi zamba. Je sais pas faire ça car je parle pas bien comorien, j'ai trop d'empathie, je laisse à Allah. Mon avis à moi, tu dois te battre. Tu dois te battre. Dieu n'a jamais dit, usubiri, kidini, c'est pas usubiri na ulala, c'est pas ça, mwelewa naye dini, naridje rifanye mna darasa ya kidini. Parce que mwelewa naye. Le subira, le subiration dans l'islam, iyo, ndo ulinda na ufanya. C'est-à-dire, ngufanyo, baishe kudjanikiwa ze ndjema za Mnyezi Mungu, sha kutsuziya ufanya, ngamsubiri, ngami harumwa ndziya ya uparisa hazi. 1 mois, 2 mois, 3 mois, ntsuziya ya utsaha. Mais ngamsubiri, baishe ndjaparisa. C'est ça le vrai subiration. Sha, mimi ngamsubiri, j'attends. Ok, kutsina hazi ntsina, tu vas pas chercher. Non, non, j'attends, Dieu va me donner. Tu attends comment ? Il a dit, je le dis, il va m'interdire d'aller aux Comores. Tsi nyangu bo mkana baraka, mais bats-toi comme tu peux. Donc voilà, bo wakana baraka, narizemba. Oh, 19h25, uredjeyi dahoni, ah, retsitola dahoni. Parce que haina mndru ngena ze haki zahahe. Mais voilà, c'était la question du jour. Le Comore ne changera pas si on ne change pas nos habitudes. J'aime mon pays que je connais, pas envie d'y aller. Inch'Allah, tu iras, bon, ma sœur. Vous voulez changer les choses, commencez par changer votre attitude. Bref. Nariziye pvanu bo wakana baraka, namlala unono, vous étiez avec le coach business numéro 1 yahe masiwa ya shikomori. La question reste ouverte. Faut-il se taire ou en parler ? Moi, je suis d'avis qu'il faut en parler. Moi, je suis d'avis qu'il faut se battre. Moi, je suis d'avis qu'il faut défendre ses droits avec des preuves, bien sûr. Salam, Fahmi Boy Bwana, udja en retard. Et voilà quoi. Ngamdjoka utowa mna pamphlet, yo mna, yo, pamphlet, ngamdjo tafsiri namnadje ha lugha ya shikomori, putain. Comment on dit un pamphlet en comorien ? Pamphlet, yo mna, ah, je sais pas comment on dit. Pamphlet, yo mna, yo hama poème, mais qui attaque un peu notre mentalité. Je vais vous sortir quatre ou cinq textes, nazandiha tout à l'heure, parce que namtsidiwaze que mi mwandzishi. Cinq textes poétiques, philosophiques, de réflexion sur notre manière d'être. Et les cadeaux ndjoka umnikani, vous qui ne voulez pas changer votre mentalité, mais qui espérez que les choses vont changer. Ngamdjoka ulinda hata hali. Namlala unono, bo wakana baraka. Faraha, pamphlet, on dit faraha. Namlala unono, bo wakana baraka. Nimruzi.